מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ו' עמוד א'. לאמיר הייבן דף ה' עמוד ב' גאנץ אונטן אין די לעצטע שורה. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, כי הוינא טליא, ווען איך בין געווען א קליין קינד, אמינא מילתא דשאילנא לסבאי, האב איך געפרעגט עפעס א זאך, האב איך געזאגט עפעס א זאך וואס שפעטער האב איך איבערגעפרעגט די גדולים פון מיין דור, ואשתכח כותי, און איך האב געזען אז זיי האבן געהאלטן אזוי ווי איך אויכעט. דאס הייסט ער האט זיך געפרייט, כ'בין געווען א קליין קינד, כ'האב געזאגט עפעס א פשט, כ'האב עס איבערגעפרעגט צו די גדולים, און כ'האב געזען זיי זענען מסכים מיט מיר, זיי האבן אויך געזאגט אזוי. און ער זאגט אזוי. מען רעדט דא פונעם פסוק וואס מען האט שוין דערמאנט, וערי מבצר הצדים, צר, וחמת, רקת וכנרת. אויף דעם האט רבי יוחנן געזאגט אלס קינד זאלסטו וויסן האב איך געזאגט אזוי, חמת זו טבריה, די שטאט חמת וואס ווערט דערמאנט אינעם פסוק, דאס מיינט מען טבריה, ולמה נקרא שמה חמת, על שום חמי טבריה. דארטן נאך דא די חמי טבריה, וואס דא אזעלכע וואס זאגן דאס נאך איבערגעבליבן פונעם מבול, דאס הייסט די שפעציעלע זאך פון טבריה איז דאך די חמי טבריה, ווערט עס אנגערופן דעם פלאץ חמת. רקת זו ציפורי, רקת, זאג איך דיר זאלסטו וויסן מיט דעם מיינט מען ציפורי. ולמה נקרא שמה רקת, משום דמדליא כרקתא דנהרא, ווייל די שטאט איז אביסל העכער אזוי ווי א ברעג פון א וואסער איז נישט ממש אויפן זעלבע level ווי די וואסער אליינס, אויך די שטאט איז א משהו העכער. כנרת, זו גינוסר, די שטאט כנרת מיינט מען דא די שטאט גינוסר, ולמה נקרא שמה כנרת פארוואס ווערט עס אנגערופן כנרת, דמתיקי פירא כקלא דכינורא, ווייל די פירות זענען אזוי געשמאק און אזוי זיס דארטן, אזוי ווי די קול פון א הארפ, די קול פון א הארפ איז א שיינע געשמאקע noise, א געשמאקע זיסע זאך, איז דא אויך די פירות זענען אזעלכע זיסע פירות האט מען עס אנגערופן כנרת. אמר רבא, זאגט רבא צו רבי יוחנן, זייער שיין און וואויל, און איך הער דו האסט עס געזאגט אלס קינד, און דו האסט געפרעגט און גדולים האבן אויך מסכים געווען צו דיך, און אויף דעם פרעגט רבא דאס ריכטיג? אי מי איכא למאן דאמר רקת לאו טבריה היא? פרעגט אים אזוי, דו קומסט מיר זאגן אז רקת מיינט ציפורי, און אויף דעם פרעג איך דיר, איז דען דא איינער וואס זאגט רקת איז ציפורי? יעדער איז דאך מסכים אז רקת דאס איז טבריה. און איך וועל אויפווייזן. זאגט ער אזוי, והא כי שכיב איניש הכא, ווען א מענטש דא אין בבל זאל שטארבן, און ער איז א גרויסער איד, הייסט נישט סתם יעדער איינער וואס איז געשטארבן דארטן, נאר א גרויסער איד, שמו הולך לפניו. זאגט ער אזוי, התם ספדו ליה הכי, דארט אין טבריה פלעגט מען געבן אזא הספד אויף אים. גדול הוא בששך, גרויס איז דער איד אין ששך, דאס מיינט בבל, און את בש איז בית איז א שין, למד איז א כ', קום איך אן צו בבל, איז ששך. און פאר דעם זאגט ער אזוי. מען האט אויסגערופן זאלסטו וויסן דער איד וואס איז יעצט אוועק, גדול הוא בששך, ער איז געווען א גרויסער איד דארטן. און נאך מער ווי דאס, ושם לו ברקת, און אפילו דא אין טבריה האט ער זיך געמאכט א גוטן נאמען. דאס הייסט אמאל קען איך האבן א איד וואס איז א גרויסע איד, אבער נישט זיין גרויסע נאמען דאס גייט נישט, עס איז נישט שמו הולך לפניו אויפן גאנצן וועלט. און אויף דעם האט מען אויסגערופן זאלסטו וויסן דעם איד פון וואס מען רעדט דא, ער איז א גרויסע איד, און אויך זיין נאמען פון דעם רעדט מען דא אין טבריה. איז זעה איך שוין רקת דאס איז אוודאי טבריה. און נאך מער זאג איך דיר, וכי מסקי ארונא להתם, ווען מען ברענגט דעם ארון פון בבל קיין טבריה, ספדו ליה הכי, האט מען אזא הספד געגעבן, אוהבי שרידים יושבי רקת, טייערע אידן, דאס הייסט אוהבי שרידים זאגט רש"י אוהבי ישראל, אנדערע זאגן אוהבי פון די תלמידי חכמים, דער וואס האט ליב א תלמיד חכם, יושבי רקת, די איינוואוינער פון טבריה, צאו וקבלו הרוגי עומק, קומטס און זייטס מקבל די הרוגים פון עומק, וואס איז עומק? בבל וואס איז אונטן אין טאל, דאס הייסט זייטס מקבל די נפטר וואס קומט יעצט, בבל איז געווען אויפן צפון זייט, טבריה איז געווען אויפן צפון זייט, הייסט מען האט זיי אריינגעברענגט קיין ארץ ישראל האט מען זיי באגראבן אין טבריה, האט מען אויסגערופן אין טבריה, דער וואס האט אביסל שכל, דער וואס איז מחשיב תלמידי חכמים, קומטס ארויס און באגלייטס דער איד וואס איז יעצט דא אוועק. זעה איך ווייטער, רקת איז טבריה. און נאך וועל איך דיר אויפווייזן, כי נח נפשיה דרב זירא, ווען רב זירא איז אוועק, איז רב זירא זייער אינטערעסאנט, ער איז געבוירן אין בבל, למעשה האט ער זיך געצויגן קיין טבריה און שפעטער איז ער נפטר געווארן אין טבריה. עס איז אינטערעסאנט אמאל זעט מען שס ווערט אנגערופן רב זירא און אמאל ר' זירא. ווי לאנג ער איז געווען אין בבל האט ער נאכנישט געהאט סמיכה דארטן, דארט האט מען נישט געקענט געבן קיין סמיכה, האט מען אים גערופן רב זירא. ווען ער איז אנגעקומען קיין טבריה און באקומען סמיכה דארטן, האט מען געטוישט זיין נאמען צו ר' זירא. און אויף דעם דערציילט די גמרא יעצט כי נח נפשיה דרב זירא, ווען רב זירא איז אוועק, פתח עליה ההוא ספדן, איז דער וואס האט געגעבן הספד האט געעפנט האט אנגעהויבן דעם הספד אזוי, ארץ שנער הרה וילדה, ארץ שנער דאס הייסט בבל, האט געטראגן דעם קינד, האט געבוירן דעם קינד, דאס הייסט האט געבוירן צו דער גרויסער רב זירא, דער גרויסער רבי. אבער זאלסטו וויסן ארץ צבי גידלה שעשועיה. למעשה ווער האט אים גרויס געמאכט? ווען איז ער געווארן דער גרויסער רב זירא? דאס איז געווען דא אין ארץ ישראל. ווי עס ווערט דערציילט אויף רב זירא, אז ווען ער איז ארויפגעקומען קיין בבל, ער האט אפגעלאזט בבל, קומט ארויף קיין ארץ ישראל יעצט, האט ער געמאכט הונדערט תעניתים ער זאל פשוט פארגעסן די תורה וואס ער האט געלערנט אין בבל. ער האט מורא געהאט ער וועט קומען אין ארץ ישראל, לערנען דארטן תורה ביי רבי יוחנן ביי זיינע גרויסע רעבעס, און ער האט אייביג געזאגט אה, מיינע רעבעס אין בבל האבן אנדערש געזאגט, איך האב אנדערש געלערנט, תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, האט ער געמאכט תעניתים, פשוט ער זאל פארגעסן זיין תורה, זאל קענען קומען קיין ארץ ישראל, אנהייבן מיט א פרישקייט, מיט א נייע מיינד, אנהייבן ניי לערנען די תורה. און פאר דעם זאגן זיי זאלסטו וויסן, ווי איז ער גרויס געווארן, ארץ צבי ילדה, ארץ צבי גידלה שעשועיה. און אויף דעם האט מען אויסגערופן, אוי נא לעמרה רקת, וויי איז פאר טבריה, כי אבדה כלי חמדתה, ווייל די פראכט פון טבריה איז יעצט אוועק. זע איך ווייטער אז רקת איז אוודאי טבריה נישט קיין אנדערע שטאט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, דו רבי יוחנן ביסט מיר געקומען זאגן רקת איז ציפוריה, און דו האסט געוואלט זאגן חמת דאס איז טבריה, לכאו' דאס קלאפט נישט, ווייל איך זע קלאר רקת איז אוודאי טבריה. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר רבא, זאגט רבא זאלסטו וויסן, איך וועל דיר אנדערש מסביר זיין, חמת זו חמי גרר, די ווארט חמת אינעם פסוק מיינט מען גרר וואס דארטן איז אויך דא די springs די הייסע וואסער, אלס חמי גרר ווערט עס אנגערופן חמת. רקת זו טבריה, רקת אוודאי ווי איך האב יעצט אויפגעוויזן דאס איז טבריה, כנרת זו גינוסר, כנרת דאס בין איך דיר מסכים דאס איז גינוסר. ולמה נקרא שמה רקת, פארוואס די עכטיגע נאמען פון טבריה איז למעשה ווערט עס אנגערופן רקת, וועל איך דיר זאגן שאפילו ריקנין שבה מלאים מצוות כרימון. אלס שוואך, אז אפילו די מענטשן וואס זענען נישט אזוי טויגליכע מענטשן, ס'הייסט נישט די גרויסע ל"ו-ניקס, אבער אפילו די ריקנין שבה זענען מלאים מצוות כרימון. די מהרש"א זאגט דאס ווערט געבעיסט אויף א פסוק, און אנדערע זאגן פארקערט. וואס הייסט? איך רוף א שטאט אויף די ליידיגע מענטשן? איך וואלט געדארפט זאגן די שיינע מענטשן דארטן, געבן עפעס א פאזיטיוו טיטל, וואס געסטו עס אזוי? און פארדעם זאגט די טורי אבן זאלסטו וויסן, מ'האט גערופן דעם שטאט די רקת על שם די ריקנים, ליידער געווען דארטן אסאך ליידיגע מענטשן, אסאך ליידיגייערס איז געווען דארטן, נאר נישט צו בארעדן ארץ ישראל, זאגט מען עס, אה, אפילו ריקנים שבה מלאים מצוות כרימון. אבער די אמת'ע נאמען קומט פון דעם וואס מ'האט עס גערופן רקת, ווייל עס איז געווען דארטן אסאך ליידיגע און פוסטע מענטשן. רבי ירמי' אמר רבי ירמי' איז מסביר רקת שמה, אין אמת'ן אריין הייסט עס דאך רקת. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין, ולמה נקרא שמה טבריה, פארוואס למעשה ווערט עס אנגערופן טבריה? יעצט די גמרא האט זייער גוט פארשטאנען פארוואס למעשה ווערט עס אנגערופן טבריה, ווייל ס'איז געווען א רוימישער קייסער וואס האט געהייסן טיבעריוס, און ער האט על שמו האט מען גערופן דער נאמען טבריה, און פאר דעם בכלל די גאנצע קשיא איז נישט קיין עכטיגע קשיא נישט. נאר די גמרא האט פארשטאנען, למעשה איז שוין אזוי אסאך יאר אריבער, מען גייט דא רופן א שטאט אויף א שונא ישראל, איינער וואס האט געמאכט פראבלעמען פאר כלל ישראל, האט דאך נישט קיין פשט, אבער למעשה מען זעט דאך די נאמען איז געבליבן, און פאר דעם וויל איך דיר געבן א צווייטע הסבר, נישט דאס, נישט דער גוישער emperor, נישט וועגן דעם רופט מען עס אזוי, איך וועל דיר געבן א צווייטן, איך וועל דיר געבן א בעסערע סיבה. און די סיבה איז שיושבת בטבורה של ארץ, זאלסטו וויסן וויבאלד ס'זיצט אין די center פון ארץ ישראל, וויבאלד שיושבת בטבורה של ארץ ישראל, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן טבריה. רבה אמר רבה גיבט נאך א תירוץ און ער זאגט רקת שמה ולמה נקרא שמה טבריה, איך ווייס באמת די נאמען איז רקת, נאר דו ווילסט וויסן פארוואס מ'האט עס גערופן טבריה, שטובה ראייתה. ס'זעהט אויס שיין, גייסט קיין טבריה, זעהסט דארטן די פעלדער, די פלעצער, די view, ס'איז זייער א שיינע פלאץ. אויף די שיינקייט ווערט עס אנגערופן טבריה, טובה ראייתה. און אנדערע לייגן צו, ווי דער מהרש"א זאגט, אז נישט נאר דווקא די physical איז געווען שיין דארטן, נאר די מעשה די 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 רוחניות איז אויך געווען שיין דארטן, סנהדרין איז געווען דארטן, תלמידי חכמים זענען געווען דארטן, אויף דעם שיינקייט וואס טבריה האט פארמאגט, האט מען אנגערופן די שטאט טבריה. זאגט די גמרא ווייטער, אמר זעירי זאגט זעירי, כיתרון זו ציפורי. ווען מען זעט אין פסוק ווערט דערמאנט דאס ווארט כיתרון, מיינט מען ציפורי. ולמה נקרא שמה ציפורי, פארוואס ווערט עס אנגערופן ציפורי? שיושבת בראש ההר כציפור, ס'זיצט הויך אויבן אויף א בארג, אזוי ווי א פייגל זיצט הויך. און אויף דעם פרעגט די גמרא פיין, דו זאגסט מיר כיתרון, דאס איז די שטאט ציפורי. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וכיתרון ציפורי היא, קען דען זיין אז כיתרון דאס איז ציפורי? וועל איך דיר פרעגן אזוי, והא כיתרון בחלקו של זבולון הוה, כיתרון איז געווען די חלק פון זבולון, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, זבולון לא הוריש את יושבי כיתרון ואת יושבי נהלל, אז ער האט זיי נישט פארשיקט די גוים, הגם די תורה זאגט אונז לא תחיה כל נשמה, האט זבולון לא הוריש את יושבי כיתרון ואת יושבי נהלל, ווייל ער האט געוואלט נעמען די taxes פון זיי. זעה איך ערשטנס אמאל אז כיתרון איז געווען די חלקה פון זבולון. פיין. יעצט נאך א זאך זעה איך, וזבולון מתרעם על מדותיו הוה. זבולון האט קאמפלעינט. ער האט געזאגט מען האט אויסגעטיילט גאנץ ארץ ישראל, די חלק וואס איך האב באקומען דאס געפעלט מיר נישט, ווי די גמרא גייט שוין פארציילן פונקטליך וואס די מעשה איז געווען. איז לאמיר אויספירן די גמרא'ס קשיא, ווייל די גמרא גייט אביסל מיט אריכות וואס די קאמפלעינט איז געווען. איז פרעגט די גמרא אזוי, אויב קומסטו מיר זאגן אז כיתרון איז געווען די שטאט ציפורי, אזוי ווילסטו מיר יעצט זאגן? וואס איז די קאמפלעינט וואס זבולון קומט קאמפלעינען? דו ווייסט ווי גוט ציפורי איז געווען? ציפורי איז געווען איינע פון די בעסטע חלקים, און וואס קען ער דא קומען מיט א טענה צום באשעפער? אלא מאי מוז דאך זיין כיתרון איז נישט ציפורי ס'איז עפעס א אנדערע שטאט, און פאר דעם קומט זבולון און טענה'ט, מיך געסטו אזא זאך און אנדערע געסטו אסאך בעסער, האט ער א גוטע טענה. אבער לאמיר זעהן פונקטליך וואס די מעשה איז דא געווען. ווי זעה איך אז ער האט קאמפלעינט? שטייט אזוי, שנאמר, זבולון המחרף נפשו למות, זבולון האט זיך איבערגעגעבן די מלחמה צו שטארבן, מה טעם, משום דנפתלי על מרומי שדה. דאס ווערט געברענגט דארטן ביי די שירת דבורה. זעה איך דארטן אז זבולון איז ארויסגעגאנגען פאר די מלחמה, געגאנגען העלפן זיינע ברודערס, און למעשה האט געזען אנדערע חלקות, ער האט געזען נפתלי'ס חלקה, און ער זעט דארטן ס'איז געשמאקע פעלדער, ס'איז געשמאקע פלעצער, קאמפלעינט ער צום אייבערשטן. און די גמרא ברענגט אונז די שמועס וואס דא איז געווען. זאגט ער אזוי, אמר זבולון לפני הקדוש ברוך הוא, זבולון טענה'ט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, לאחי נתת להם שדות וכרמים, פאר מיינע ברידערס האסטו געגעבן פעלדער, וויינגערטענעס, ולי נתת הרים וגבעות, און מיר געסטו בערג, טעלער, לאחי נתת להם ארצות, פאר מיינע ברידערס געסטו אלעס אויפן לאנד, ולי נתת ימים ונהרות, און פאר מיר געסטו ימים און נהרות, דאס הייסט מיינע חלקים נישט אלעס אויפן לאנד, וואסער דא דארטן, און פאר דעם טענה'ט ער, ס'איז נישט פעיר. און די ראשונים זענען מסביר, וואס הייסט נישט פעיר? וואס איז געווען זיין טענה, איך וויל האבן א בעסערע? ניין, עס איז געווען לשם שמים. דאס הייסט אזוי, זבולון איז דאך געווען לעבן יששכר, ער האט געדארפט אויסהאלטן יששכר וואס לערנט תורה. קומט ער צום באשעפער און זאגט קוק אהער, איך וויל אויסהאלטן מיין ברודער, איך וויל אויסהאלטן די תורה פון מיין ברודער, אבער איך דארף האבן די געלט דערפאר, איך דארף האבן די פרנסה דערפאר, אנע דעם קען איך עס דאך נישט מאכן. און אז דו געסט מיר אזא שוואכע פלאץ, דו געסט מיר בערג, דו געסט מיר וואסער, ווי וועל איך קענען לעבן, ווי וועל איך קענען אויסהאלטן מיין ברודער? אמר לו האט דער אייבערשטער אים געזאגט, נישט געזארגט, כולן צריכין לך על ידי חילזון, יעדער דארף צוקומען צו דיך דורך דעם וואס דו גייסט פארקויפן די חילזון, וואס פון דעם גייט מען דאך מאכן די תכלת פאר די ציצית. שנאמר, עמים הרה יקראו, די שבטים אלע קומען זיך צוזאמען, זיי קומען צו דיך, וספיני טמוני חול. און וואס מיינט דאס? תני רב יוסף, ספיני זה חילזון. מ'וועט זיך צוזאמקומען, ווייל דו וועסט זיין דער וואס וועט פארקויפן די חילזון, ביי דיך אין דיין חלקה וועט זיין די חילזון, פון זיין בלוט מאכט מען דאך די טינט, דאס הייסט פון דעם מאכט מען דאך די בלויע אינק וואס מען גייט מאכן מיט דעם די ציצית, און פון דעם האסטו א פרנסה פון דעם. טמוני, זו טרית, תירס, דאס איז עפעס א סארט פיש, א טונא פיש זאגן אנדערע, ווייטער האסטו האבן א פרנסה דערפון. חול, די זאמד, זו זכוכית לבנה, פון דעם וועסטו קענען מאכן קלארע גלאז, ס'איז עפעס א מורא'דיגע שפעציעלע זאך, און פאר דעם זאגט ער דו זארג דיך נישט אויף דיין געלט, דו האסט דא דריי מורא'דיגע זאכן, די חילזון האסטו ביי דיך, די טונא האסטו ביי דיך, די גלאז האסטו ביי דיך, פאר דעם קיין געלט וועט דיר נישט פעלן. אמר לפניו, זאגט זבולון ווייטער פארן באשעפער און זאגט אים, רבונו של עולם, מי מודיעני? איך בין דיר זייער דאנקבאר, אבער ווער דא האט מיר אכטונג געגעבן אויף מיין חלקה? דאס הייסט אזוי, ס'איז זייער שיין און וואויל, איך העל טאקע האבן די אלע זאכן ביי מיך, מורא'דיג. אבער ס'איז אלע זאכן וואס איז אפענע resources. א פיש וואס שווימט אין די וואסער, חול וואס ליגט דא, דאס הייסט מ'וועט עס קענען זייער לייכט צונעמען. איז ווי העל איך זיך זיך פראטעקטן אז מענטשן עס נישט צונעמען? אמר לו, דאס איז טאקע די סוף פונעם פסוק דארטן, שם יזבחו זבחי צדק. זאגט אים דער אייבערשטער, אזוי ווי דו פארשטייסט דאך זייער גוט, א מענטש ברענגט א קרבן, און ס'איז א גע'גנב'עטע קרבן, קיין כפרה האט ער נישט, מ'קען נישט מקריב זיין אזא סארט זאך, איז דא אויך, זאג איך דיר צו, סימן זה יהא לך, די סימן וועסטו האבן, כל הנוטל ממך בלא דמים, טאמער איינער קומט נעמען ביי דיך בלא דמים, אינו מועיל בבר קמטיא שלו כלום, עס וועט אים גארנישט נישט העלפן פאר זיין ביזנעס, דאס הייסט אז ער צאלט און ער נעמט עס פון דיך ערליכערהייט, אוודאי וועט ער מצליח זיין, אבער סתם נעמען פון דיך זאלסטו וויסן, וועט אים גארנישט העלפן. און פון דעם פירט די גמרא אויס די קשיא וואס מ'האט שוין פריער געשמועסט, ואי סלקא דעתך כיתרון זו ציפורי, אויב וועסטו מיר קומען טענה'ן אז כיתרון דאס איז די שטאט ציפורי, אמאי מתרעם על מדותיו, וואס קומט זבולון דא קאמפלעינען? דו ווייסט וואס פאר שיינע שטאט דו האסט ביי דיך? דו האסט די שטאט כיתרון, דו האסט ציפורי ביי דיך. והא הוי ציפורי, ער הערט דאך די שטאט ציפורי, מילתא דעדיפא טובא וואס דאס איז א מורא'דיגע גוטע שטאט. ווי די גמרא דערציילט אויך אויף א אנדערע פלאץ, אז ס'איז געווען א זייער גוטע לופט דארטן, דאס הייסט מענטשן זענען געווען חולים זענען אנגעקומען דארטן. און פארדעם, בשלמא אז קיטון איז עפעס א צווייטן פלאץ נישט ציפורי, פארשטיי איך complaint ער, איך דארף האבן געלט, און זאגט דער אייבערשטער ס'איז אלעס מסודר. אבער אויב האט ער א גוטע פלאץ, האט ציפורי ביי זיך, טויג דאך אלעס. און וואס איז זיין טענה? זאגט די גמרא ניין, וכי תימא דלית בה זבת חלב ודבש. אפשר די פראבלעם איז ווייל ער האט נישט קיין זבת חלב ודבש, די ברכה פון ארץ ישראל. אויף דעם זאגט די גמרא ואמר ריש לקיש, לדידי חזי לי זבת חלב ודבש דציפורי. איך האב געזען ציפורי, און איך האב געזען די חלב ודבש וואס טוט זיך דארטן. והוה ששה עשר מילי על ששה עשר מיל. ס'איז 16 מיל אויף 16 מיל. דאס הייסט צו זאגן ס'איז ד' פרסה על ד' פרסה. ס'האסט א שיינע חלקה. און אויף דעם זאגט די גמרא okay ווייסט וואס, ער האט זבת חלב ודבש, אבער אפשר איז דאס נישט אסאך קעגן איבער די ברידערס, און אויף דעם זאגט די גמרא וכי תימא דלא נפיש דידיה כדאחוה, אפשר איז זיין טענה געווען עה, מיין ברידערס האבן אסאך מער, אויף דעם זאגט די גמרא ס'איז אויך נישט אמת, והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, לדידי חזי לי זבת חלב ודבש דכל ארעא דישראל, איך האב געזען די זבת חלב ודבש פון גאנץ ארץ ישראל, והוה, און ס'איז אזוי ווי, כמבי כיבא עד אקרא דתלבנקי. פון די פלאץ ביז צו דעם פלאץ, און עשרים ותרתין פרסה ארכיה, ס'איז 22 פרסה לאנג, ופיטיא שיתא פרסה, און ס'איז ברייט זעקס פרסה. און פון דעם פרעגט די גמרא, אז אלע צוזאמען האבן זיך געדארפט טיילן צווישן 26 אויף זעקס, און זיי האבן גענומען פון דעם פיר אויף פיר, דאס הייסט אז זייער חלק איז זייער אסאך, און ס'איז מער ווי אלע ברידערס. און פאר דעם פרעגט די גמרא ווייטער די טענה, אויב ווילסטו מיר קומען זאגן אז דאס איז די ווארט, די שטאט איז ציפורי, און דאס איז בשעת זבולון האט דעם פלאץ, ווי קומט ער דא צו complain ען צום באשעפער? ער האט דאך די בעסטע פלאץ, זבת חלב ודבש האט ער, ס'איז גוטע לופט, אלע מעלות האט ער דארטן, וואס איז זיין טענה צום באשעפער? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, אין אמת האלט איך זיך ביי זיינס. באמת זאלסטו וויסן זבולון האט טאקע יא געהאט ציפורי. און וואס איז געווען זיין טענה וועל איך דיר מסביר זיין. אפילו הכי, שדות וכרמים עדיפא ליה, ער האט געוואלט האבן שדות וכרמים. ער האט געהאלטן א מענטש וואס מאכט א זאך אליינס, איך האב מיך א פעלד, איך האב מיך א וויינגארטן, איך לייג אריין מיינע כוחות אין דעם, פון דעם זע איך א ברכה, פון דעם נעם איך ארויס א גוטע זאך פון דעם. און פון דעם האט ער פארשטאנען פון דא וועט ארויסקומען די ברכה, וויל איך האבן אזא סארט זאך. פיין איך האב אנדערע זאכן, איך האב איך האב די זבת חלב ודבש אבער איך מוז נאר אביסל תבואה מוז איך גיין פארקויפן און אריין ברענגען תבואה, וויל איך האבן אביסל grape, איז אלעס מוז איך אימפארטירן. דאס וויל איך נישט האבן, איך וויל האבן זאכן וואס איך האב געארבעט אליינס אויף דעם, און אויף דעם האט ער געהאלטן דא וועט אריינקומען די ברכה. דייקא נמי, דאס זעט מען טאקע פונעם פסוק דכתיב ונפתלי על מרומי שדה שמע מינה. און דאס האט מיר געפעלט, און דא האט ער געהאלטן איך וועל נישט האבן די ברכה. און אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, דו זארג דיך נישט, דו האסט די חילזון האסטו ביי דיך, די טונא פיש האסטו ביי דיך, די חול, די שפעציעלע וואס מען האט געמאכט פון דעם גלאז האסטו ביי דיך, so קיין פרנסה דאס וועט דיך נישט פעלן, און פאר דעם זאלסטו וויסן דיין חלקה איז א גוטע חלקה. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי אבהו, זאגט רבי אבהו, לאמיר דא גיין צו נאך עפעס א פסוק, נאך עפעס א שטאט, ועקרון תעקר, זו קיסריה בת אדום. פסוק שטייט, ועקרון תעקר, ס'הייסט לעתיד לבוא, ס'וועט ווערן אויסגעריסן, ועקרון, וואס איז עקרון? אויף דעם זאגט די גמרא קיסריה, דאס איז בת אדום דארטן, די די הויפט, די די זיצן דארטן די אדום, די רעמיש, די רוימישע הויפט זיצן דארטן אויף יענע פלאץ, שהיא יושבת בין החולות, וואס דאס זיצט, די שטאט זיצט צווישן די זאמד. און אויף דעם זאגט די גמרא והיא היתה יתד תקיעה לישראל בימי יוונים, שוין אין די צייטן פון די יוונים איז דאס געווען א דארן די שטאט פאר כלל ישראל, נישט געווען אין ארץ ישראל, אבער עס איז געווען אלע צרות איז געקומען פון דארטן, די אלע גזירות וואס איז געמאכט אויף כלל ישראל קומט פון דארטן, דאס איז שוין געווען ביי זיי אזוי ווי א טשוואק אין די ערד וואס דאס דארף מען פטור ווערן דערפון. וכשגברה מלכות בית חשמונאים ונצחום, ווען טאקע די בית חשמונאים האבן מנצח געווען, היו קוראים אותה אחידת מגדל אחידת מגדל שיר, אז דאס איז געווען, מען האט כובש געווען דעם פלאץ וואס די הויפט האבן געוואוינט דארטן, די emperors האבן געוואוינט דארטן, די בעלי, די וואס מאכט צרות פאר כלל ישראל האבן געוואוינט דארטן, יעצט ברוך השם האבן מיר באזיגט אזא סארט פלאץ. אמר רבי יוסי בר חנינא, זאגט רבי יוסי בר חנינא, מאי דכתיב, וואס שטייט אין פסוק דארט לעתיד לבוא והסירותי דמיו מפיו, ושקוציו מבין שיניו, ונשק גם הוא לאלוקינו, און אויף דעם טייטשט ער עס אזוי, והסירותי דמיו מפיו, וועט שוין מער נישט דערמאנען בכלל די סארט ווערטער, זה בית במאי שלהן, דאס איז די בית עבודה זרות פון אדום, די ב"ח זאגט קאי שלהם, עס הייסט א אנדערע סארט נאמען ווייטער, בית עבודה זרות, מען וועט נישט רעדן דערפון, מען האט שוין אינגאנצן פארגעסן פון דעם פלאץ. ושקוציו מבין שיניו, זה בית גליא שלהן, אויך עפעס א סארט בית עבודה זרה, דאס איז לבוא מען וועט פטור ווערן פון די אלע פלעצער. זאלסטו וויסן, און אויך נאכדעם וואס פון גאנץ אדום וועט חרוב זיין, אבער ונשאר גם הוא לאלקינו, וואס וועט בלייבן איז אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שבאדום, אז דאס וועט אוודאי יא בלייבן. און ער ברענגט נאך א פסוק, והיה כאלוף ביהודה ועקרון קויתי. זאגט ער אזוי, אלו תיאטראות וקרקסאות שבאדום, די theaters און די סירקוס הייזער אין אדום, שעתידים שרי יהודה ללמד בהן תורה ברבים, וואס עתידים מ'וועט טאקע חרוב מאכן אדום, אבער די שיינע גרויסע בנינים, דאס וועט מען איבערנוצן, און מ'וועט מאכן מיט דאס בתי תורה, דאס הייסט מ'וועט קינדער קומען לערנען דארטן. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, לשם זו פמית, אז מען רעדט דא שוין פון פסוקים פון פלעצער, וועל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן די ווארט לשם אין פסוק דארטן, דאס מיינט די שטאט פמית, וואס רש"י זאגט פון דארטן הייבט זיך אן די ירדן, ועקרון תעקר, זו קיסריה בת אדום, דאס איז טאקע די שטאט קיסריה, בת אדום, ס'הייסט דארטן זענען געווען די אלע, וואס איז געווען דארטן, שהיא היתה מטרופולין של מלכים, וואס דארטן געווען די מעטראפאליס פון די אלע קעניגן. וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא איכא דאמרי דמרבי בה מלאכה. ס'דא אזעלכע וואס זאגן אז דארטן האט מען מגדל געווען, דאס הייסט מ'האט געוואוסט דער גייט זיין א קעניג לעתיד, האט מען אים דארטן אויפגעהאדעוועט, מ'האט אים געטרעינט ווי אזוי צו זיין א קעניג. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן דמוקי מינה מלכא, אז פון מענטשן וואס האבן דארטן געוואוינט, זענען געווען אסאך בעסערע מענטשן, איז פון האט מען געזוכט א נייע קעניג, איז מען געגאנגען צו דארטן, מ'האט ארויסגענומען פון דארטן, דאס האט מען געמאכט א קעניג. ענדיגט די גמרא שוין צו אז מ'רעדט דא פון קיסרי, וועל איך דיר זאגן נאך א זאך, קיסרי וירושלים, אז דו נעמסט צוזאם די הויפט שטעט, קיסרי פון אדום די הויפט שטאט, ירושלים פון כלל ישראל, אויף דעם זאג איך דיר אזוי, אם יאמר לך אדם חרבו שתיהן, טאמער איינער וועט דיר זאגן, סיי זייערע פלאץ איז קאלע געווארן, סיי ירושלים איז ליידער חרוב, אל תאמין זאלסט נישט גלייבן. ישבו שתיהן, ביידע זענען גרויס, ביידע זענען שיין, ביידע זענען פראכטפול, אל תאמין זאלסט עס נישט גלייבן. חרבה קיסריה וישבה ירושלים, ס'איז חרוב געווארן קיסריה אבער ירושלים איז אין פראכט, אדער פארקערט, חרבה ירושלים וישבה קיסריה, תאמין דאס קענסטו יא גלייבן. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ומלאה החרבה, אם מלאה זו, חרבה זו. טאמער דאס איז אין פראכט, עט די אנדערע זיין חרוב, און פארקערט, אם מלאה זו, חרבה זו, ווען דאס איז זיין אין פראכט, עט די אנדערע זיין חרוב. רב נחמן בר יצחק אמר מהכא, ולאום מלאום יאמץ. איז ווי שטייט דארטן, אדער דאס אדער דאס, אבער ביידע, יעקב זאל זיין שטארק, און עשיו זאל שטארק זיין דאס וועט נישט גיין. אמר רבי יצחק און זאגט רבי יצחק נאך א זאך, מאי דכתיב, יחן רשע בהעלמת צדק. טייטשט דעם פסוק אזוי, אמר יצחק לפני הקדוש ברוך הוא, יצחק האט געבעטן צום אייבערשטן, רבונו של עולם, יחן עשיו, זיי דיך מרחם אויף עשיו. אמר לו, זאגט דער אייבערשטער צו אים, רשע הוא, וואס עפעס, ער איז א רשע. אמר לו, זאגט אים יצחק, בהעלמת צדק, נישט דא עפעס א וועג מ'קען מלמד זכות זיין אויף אים? אמר לו, האט דער אייבערשטער אים געזאגט, ניין, בארץ נכוחות יעל, זאלסטו וויסן, ער האט עתיד מחריב זיין גאנץ ארץ ישראל. אמר לו, האט יצחק געזאגט צום אייבערשטן, אם כן, אויב אזוי, בל יראה גאוות השם, אוודאי, זאל ער נישט זען קיין ישועות, זאל נישט זען קיין גוטסקייט, און פארקערט, ער וועט זיין דער וואס וועט חרוב מאכן, פאר דעם זאג איך, בל יראה גאוות השם.